Sport klub. I prvo mesto Višnji Srđan, XM Racing. Treće mesto Milenković Dragomir, Rakić Racing. Drugo mesto Donovan Goran, Fox Racing. Prvo mesto Đunicijević Željko, Serdić Racing. I generalni plasman treće mesto Zečević Vladimir. Generalni plasman drugo mesto generalni Višnji Srđan, XM Racing. Prvo mesto Stamenković Todor, Real Motorsport. Bravo, druže! I specijalno Ne moram ja se penjati. Desno. i specijalno priznanje za oboreni rekord staze sa vremenom 2.06 za Dušana Borkovića. Centar voz. Rekar se Cijelo nekom poleg magazina. Da je to nema što im cupran sina, se brani. Ono stila samo jedan, zna da ga da Op, topi ga, ej. Oni na Formuli 1. Sipaju ulicu. Plasman klubova.